Salam serakup ngau selamat lemai semua. Begulai ngau aku Jessica Chung ba Berita Iban jam 4 lemai. Tu antara isi berita. Dua pemesai di Opis Kerja Raya JKR Sarawak deka diengkahka ba tetiap pangkalan feri di serata Sarawak bagi matau operasyen servisnya. Pihak Kementeri Muda Pemansang Penyangkai Kapal enggau Infrastruktur, Datuk Julaihi Narawi. Kelimpah hari nya, ku iya, standard atur pengawa SOP di tetiap pangkalan feri mega deka diterit atur. Antara SOP nya, iya nya semina orang ti deriba aja dikemendar nganti dalam kerita lalu pesinjer mesti pansut ari kerita lalu duduk ba endur ti udah disediaka. Ku iya, tetiap iku pesinjer feri deka disediaka enggau jaket pengelikun lalu sida mega mesti ngena nya lebuh sida ba dalam feri. Dalam timpuh dua minggu agi, JKR deka meresa tetiap pangkalan feri ngambika tetiap iku operator feri ngasika atur SOP ti baru nya. Pekara tu chukup beguna laban servis feri siti ari jalai alternatif penguna jalai alun kelimpah ti nengah jalai Pan Borneo. Nitihka tinjau media di kandang menua tu, beratika kerja ngangkatmanah palan endur diau pengelikun ti benung dipejalaika di Pangkalan Feri Triso. Tebal agi orang deriba kerita enggau pasinjer ngasika atur ti dipansutka orang ti gawa di feri nya lalu operasyen feri mega bejalai enggau lanchar. Taja pia naka diatu pengawa ngaga sengkar di pangkalan nya bedau berengkah diatur sepengudah gerah dipansutka. Sapit Kepala Menteri ke mega Menteri Infrastruktur enggau Penyangkai Kapal Tan Sri Doktor James Jemut Masing maya Hari Enam nyin kemari. Enda ibuh nganti lama. Pesakit ti deka ngambi ubat enda agi nganti lama, berindik ari Sepital Miri ke diatu bisi servis farmasi drive-thru. Ku Sapit Direktor Pengerai Sarawak Abu Hassan Al-Sha'ari Abdul Jabbar, servis tu siti ari chara bagi nyeliah diri dirampit Covid 19. Farmasi tu beoperasyen ari pukul lapan setengah pagi nyentuk ke empat setengah lemai ninting hari tang enda dibuka maya ujung minggu. Ungkup sida ti deka nguna servis nya, sida patut nganjung nama, hari bulan enggau jam sida nengah sms sebedau ngambi ubat ba farmasi nya. Projek ngaga farmasi tu udah berengkah kenyau 11 November taun nyin kemari ti makai kos RM150,000 lalu berengkah beroperasyen enggau penuh bulan tu. Servis baka tu mega dipelin deka digaga di Klinik Pengerai Tudan Miri. Perintah negeri deka ngemansangka industri apung enggau ngungkupka bantu sepenyampau dua juta ringgit dikena bejalaika pengawa nya. Kunsil Negeri Adun Beting Maroh Razaili Gapor madahka sebuah palan ngumpul produk ti dibebelasaka apung udah disediaka perintah ba Kampung Tambak Pusak dikena ngemudahka pengawa proses nya. Ladang Nanas MD2 ti bepalan ba Kampung Beladin, Pusak dipegai Koperasi Kariah Masjid Al-Amin Beladin nyadi palan kepenudi ke dilawa maya Hari Satu. Ku iya, produk ti bepelasarka apung ari Kampung Tambak enggau nanas ari Kampung Beladin semampai nerima peminta ti tinggi sereta nyadi pun penatai pemisi peranak kandang menua nya. Nangkanka nya, Razaili mega nyemetak madah pengemeran apung mesti bisi setipikit halal dikena ngemudahka pengawa bedagangka produk nya ba serata menua. Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin udah ngepunka kimpin nanam 100 juta pun kayu ungkup taun 2021 enggau 2025 enggau nanam pun kayu merbau ba kandang rumah rasmi iya di Seri Perdana. Nengah nya, iya meransang rayat Malaysia ngambika ngemujurka agenda penghijauan Malaysia enggau chara nanam pun kayu. Iya mansutka jaku nya maya ngelancharka kimpin nya sereta aplikasyen mobile enggau laman web khas Program Penghijauan Malaysia. Sama bisi datai Menteri Pengeluar Kuasa enggau Pengereja Asal Datuk Doktor Samsul Anwar Nasarah, Sapit Menteri Pengeluar Kuasa enggau Pengereja Asal Ali Biju, Ketuai Sekretari Menua Tan Sri Mohd Zuki Ali enggau Ketuai Sekretari Opis Menteri Pengeluar Kuasa enggau Pengereja Asal Ketsa, Datuk Zurinah Pangwante. Pengawa ngelancharka kimpin nanam 100 pun kayu mega diatur sertai di serata menua berambaika jaku Penghijauan Malaysia, Pun Kayu Kitai, Pengidup Kitai tauka Greening Malaysia, Our Trees, Our Life. Ku iya madah, kimpin tu sebagi ari Program Penghijauan Malaysia, iya nya agenda nasional nyaga rampa menua sereta ngangkatka tikas pengidup rayat. Kimpin ke diatur KEXA nya dipejalaika nengah kerejasama Opis Kampung Semenanjung Malaysia, JPSM, Opis Kampung Negeri, Institut Pansik Kampung Malaysia, FRIM, enggau Perintah Negeri ti deka ke 100 juta pun kayu ditanam manggai ba taun 2025. Muhyiddin madahka tuju nya dikena ngetanka penggaya rampa menua dalam semua aktiviti pemansang sosioekonomi seraya ngetan Malaysia entara 12 menua megadiverse. Inisiatif internet pechuma ti dipejalaika Komiti Masjid Darul Hana nerima sambut ke positif ari peranak kandang menua nya kelebih agi nembiak sekula. Nitihka timbal ari siku nembiak sekula, perengkaguna bungkur arus internet ti disediaka ba endur masjid nya ulih mantu dalam proses belajar ke ngena online ke nyau atur dagang pemindah PKP diteritka. Ku iya, berindik enggau gaya pandemik Covid-19 ke nuntung maya diatu, status belajar dudi hari ila bedau temu agi sekalika diteruska nengah online tauka betemu mua, nya bepanggai ngagai chara bejalaika pekara nya maya diatu. Inisiatif Masjid Darul Hana enggau meri internet pechuma baka tu endang patut lalu ulih meri meransang peranak kandang menua nya ke masjid sereta ngerapitka agi kaul entara pangan diri. Bangkai tiga iku menyanak, Lorna Ting, 33 taun, Alvin Fang, 12 taun enggau Wallace Fang, 7 taun, ti bebadi ba kes Triso maya 1 Januari udah dikuburka ba Taman Peringatan Nirvana sehari tu. Lebih 50 iku nyengkaum diri sebilik, kaban belayan enggau bala kaban datai ngabas meri basa ke penudi ba Rumah Bangkai Sibu, Sibu Mortuary, Jalai Bukit Lama urung pukul 7 pagi. Chairman Gerempung Sibu Chian Chuan, Lim Long Hui sereta sekeda kaban mega bisi datai ba endur nya kena nentuka pengawa ngintu nya bejalai enggau lanchar sebedau berangkat ke Taman Peringatan Nirvana. Sibu Mortuary iya nya diempu Gerempung Sibu Chian Chuan lalu gerempung nya ngemendarka sida niang sebilik ngena nya enda bebayar laban laki Lorna Pang Wei Beng iya nya kaban ba gerempung nya. Pengawa ngintu bangkai tiga menyanak nya dipejalaika urung jam 9 pagi enggau abus bangkai dikuburka di Taman Peringatan Nirvana. Ketetiga niang nya iya nya sebagi ari 9 sida ke bekaban enggau di Bekalan Feri Triso maya 1 Januari nyin tadi. Gempung Ekonomi Digital Sarawak SDEC nyuaka perais tambah ngagai dua iku ti nyulut ba pekit Innovation My Hackathon renggat negeri Sarawak. Perais nya sama bela berungkus RM50,000 enggau RM5,000. Perais nya disuak Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg. Pemenang tu iya nya New Yuan Ai Sendirian Berhad enggau Muhammad Nur Hamizan Abu Bakar. Sebedau tu, kededua pemenang udah nerima perais keterubah iya nya RM250,000 ungkup kategori maraton enggau RM10,000 ungkup kategori pecut ba pekit ti diatur bulan Disember taun nyin kemari. Perais tambah ari perintah negeri tu ngayanka perintah diatu pechaya enggau pemanah inovasyen setempat. My Hackathon iya nya pekit inovasyen ti diatur Opis Menteri Sains, Teknologi enggau Inovasyen MOSTI tu diatur ba 6 bengkah renggat nguna chara online. Tu aja dulu berita Iban jam 4 lemai. Bertemu baru lagi jam 7 malam. Terus begulai dengan kami ba TVS aku, Jessica Chung. Madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.